Yang sini Ramchandra je area Bogabil ang tu phai dong nga ang roni pensi rok bo onek wing thama kya onek handia ang thama kya nga ai ni pensi rok no bo belchora awon pensi rok no kam khane nang thun nga jaga bo te border force te bari nen nang nai ga abo hakino je ai ni borok no bang appeal khane যদি internal source tin rok am no hai je broker je Bangladeshi tu phane rok no nong thani যদি knowledge tong hagai borok no boni data collect khai SP no te DM no borno submit khai nang thun tam bagai ngai je broker rok rangki sami sani bagai a je broker rok chini samya mote internal source tu a jaga sudu je chin Tipra sabo non Tipra sabo joton involved tong haji rang 10,000 15,000 ni bagai Bangladesh ni borok naharo India dai tong am harok no sung stop mark khai ne jodi nong area bisung am ha jodi broker nong knowledge tong hagai on knowledge or broker rok ni boni data collect khai chini Khowai SP DM gong thani submit khai lang thun borok loy no datui ani bisinti tam samung khlaiman borok moi phailema ro sungtini sini je ashram bari tui je ashram bari bon bazar je gom sing tui sung khobor mani tongo je Delhi no je Bangladeshi rok phai tongo ngai sungtini SP malakya ngai te additional SP malakya tabu SDpo malakya malai sung mono demand ba letter khake dikhabro 80% complete sini o je gom sing tui ashram bari ti bon bazar tui je fancy tongmani je tarok tongmani bidabil o tarok tongmani o tarok bo motamuti fancy je tongmani abrok turu hania ngui tongkha ngai abrok no kaham khanang thun te je main border area wo CCTV dinang thun te plus brok no drone rok bai check khai nai ni amo haike sung tini kok salakya borok sawo sung je samani borok khlai nai nei ngai sung khana sung sini je khasiam mongolo sini BSF ni je DG bai bobo sung malai sung te bo kam ka kok sanai karon tam ngai border ni daito ba responsibility ngai to BSF rong thani ngai BSF rok tong bai kai je gum sing tui bon bazar tui bidabil tui ashram bari tui je Bangladeshi rok phai tong abono sung khana bor kok salai nai ngai de sini ashram bari o je SPU camp tongmani o SPU camp no bote bo strength ma khainai a jaga borok me police ma bari nai karon ga aro je 2-3 jona je SPU tongmani o je broker rok je Bangladeshi borok tui phainai rok borok aborok no sak nangya mokol langya ngai sung a jaga SPU e camp ni o camp tonai rok borok kok saka borok bo sawo sungro borok kri borok kom officer bo kri sung saiman tongphano kun khlaimia abo hai kok silja ka kok no tini sung SP no sai khnari ka ge SP sawo abo sung nai nei kam kaino ge na di mo je Bangladeshi rok phai to mani abo sudo Bangladesh ni wansa rok sin phai to abo haya je sa panang thon sini demong phamang thon chakma phang thon Tipra phang thon mok phang thon je pan phai to nai Bangladesh ni phai mane Bangladesh ni phai no borno sung maka sunai tambage maka sunai ge karon ge sung je Tipra rajoni je borok se একদম এই জায়গানি একদম রিয়েল সিটিজেন Tipra ni je sungse chini chakri ni khetre sung সমস্যা ngoi tong chakri ঠিক মতো মায়াঙ্গই tong চাথাই ঠিক মতো মায়াঙ্গই tong জায়গা কাহাম tongthai মায়াঙ্গই tong दैमा नुयाঙ্गই tong amo haga jodi tebo Bangladesh ni phaioi burung hagai chini Tipra ni tebo সমস্যা নাই da abon bagino sung mo jotono pathama ka sunai tini ang ashram bari ningoi ang tini khorang ti saka ashram bari badebo Khowai badebo Bangma jaga tui Bangladeshi ro habui tongo norok bo janjani area wo khorang ti sawoi a jaga ni DM SP BSF ni border security force ni officer rok malaioi border no tebo strong khlaioi je ungkorok no a jaga kaham kai CC camera rioi drone rioi erpore naga asuk rioi abo haike sung abrong maka sunai karon tamba haike as a Tipra ni citizen ngai sung sini Tipra no narnani manchi roi rokha khaioi Bangladesh roni yakni chini jotoni no responsibility tong on bagai nang abuna appeal khayo norok to janjani je Indian borok yang orom di ni tam hani July bari phasing rogo eng rogo yang sabrum rogo borok bo border share khayo boneng ti bo habui tong borok bo amo hage no mo hage strong message na step na woi sung kintu loi na dono yago naiya Bangladesh ni phane Bangladesh ma sung bu to khai ku nuya जों बंगनो रंमै मारिनाय रंमै दिसे बंगनो किफलि मार हनाय abo hai mak लायनाय गां आबनो appeal खायनाय Bangladesh ni phanai borokno जों जेस कबर माका सुनाय जदि कासुया हांगाय चिनि तंथाय केबो केसे बुं थानाय चिन जागा पाइ थानाय चाकरि नौकरी क्षेत्रे सुजुग सुबिदा कमि थानाय Tipra राज्य एक राष्ट्र हांगाय bo jaga थांसोगिनो जों वानसुगोबन मांगला आउन बगैनो je mansak
যত পারে মো যে বাংলাদেশ নিফাইনাই বাংলাদেশি রং সুকমা কাসুলাইনাই হামবাই